Hello everyone, ngo Chiranjeev Mili, odokké silo Potumari émna jega kolop gídak, jegadém sin nolum dekaiye, odokké séko séko gídak jegadém sin dekaiye. Odokké guys, télé ngolukké vlog bonaila gídung, odokké sé ngolukké dolu yame, odokké sé ngolukké maripané kídídé sé. No, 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 no. Odokké guys, silokké maripanané camera sok aminém kenoném tak, sé camera sokki silo mariyebong, odokké sé camera sé ngoluk ajoni lokké ngolu barab lamang, odokké télé konang kídídém mépakla gíla bulu agning salung. Odokké guys, konangé duijon ko aru barikangku, odokké koyo dekaitoma bulum, sé odokké ako, odokké bím baru dekai kabong, odokké sé last ké gíné sé ako. Dina mumbur sém lagidang number okai lang dé. Number kolang biye. Finally ngolu jega sopé pítakbo, jega sopé píla kanam aipé kapodak, appun kídí sém sim mojap leta, odokké gípídanna konang sé pose bibom dan kabong, odokké sé guys ngolukké pegu rangko, odokké ngoluk dolung sokké. Odokké appun lenam kídí sé gíyangko dé aipé kangkandak émna bulukko sop gíla marikol gíta. Hi guys, ngolu silo Potumari kol gídung. Odokké guys, sopé gípítonam dek tani lenkang maripanna. Bejering bikang tani, odokké ngolu mari begi hé, mari beng mai hé, hídín tani majot so ngolu bagam paison, pamaison. Odokké télé ngolukké mari tildung, odokké guys, jega kídí sé aipé kangkandak, appun kídí sém kalíkto. Odokké ngo cameraman pidung silo, odokké nolu ngok camera marinam sém ayop kapoto. Odokké guys, ngo Potumari pé émna galuk change to, ngoluk ajoni lokum ngo gíta. Odokké ngo galuk dém sin dé gélang do. Odokké télé bulu mari tildo. Odokké ngolu location change takbo, hé benna ulu so marikol gídung, odokké sé bí cameraman pidungko. Yurto, yurto, aru appun dém lesato, dém bamma. Odokké dém lesayo. Odokké supak marigela photo kídídém karungku kap lenkaji. Guys, odokké nolum ayop dekailama, clear ma mane ngok camera sé manyi bo pana. Odokké guys, photo marila, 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 odokké donyi sé sin aipé kadung, donyi sé kabat sola aipé gorom dung, odokké silok donyi so aipé kudung. Odokké dugluk tukarana photo marina maridung, ngom marite, ngom marite émna pose bintang émna dubong, odokké sékomé maribe hon upai kama, alam ekbar ko maribi dandak, alam ekbar ko maribi dandak, édémpé maripé poridung guys. Odokké video sém last topé skip mapé kapotoka, odokké kapop karang mílo nolu please like, comment, share, subscribe bilangka. Odokké ako guys, ngolu location change tak, odokké sé lína appun kídí sé aipé kapodak, odokké so ngolu maripé émna gíyadung, odokké sok marinam kídídém anchok kalíkto guys. Odokké guys, sokkolok silok video sém médubong, besi ko aredop bonai gemabong, odokké silokké video sém kapop karang mílo like, comment, share, subscribe bilangka, odokké ríksulangkupé next video do, bye bye.